Pen tame eviction nangji la affidavit lo ke mati di sitame non Assam kilik dodet pen non sorkar kimi non ingni-et lo, la ingni-et pen eviction aphuthak kopisi keklemji ma keklemkle ma halabangso abirta ke thangnat ta ave, ingthong bi son mandet. Sorkar atum amethang aning kehang pen abangke mei kehangji kachingvaiji aphan thangnat ta lason kengkam chijor avedet. Lasi chesong raprap atum pen chingvaisi ladak council along pinpur alo puthot pithu nangkoklo. Alanglitum aphan pinpur thu nangkoklo. Laso PGR alam abeng dolang. Kachingvaitang kachekroitang alam do-an keklemkle kapabeng long lapuson dolang pu abangke pinpur nangkoklo. Si laso kapinpur ateng pen pini dak mei phalo, mei kepha abang mesen chingkilo. Lapen pini dak kachekroi along abangke athepi abang lahelo. Non sorkar akimi ingnidet pen pini kachingvai kechengsi along abangke ni 15 an inghongpo. Ni 15 an inghongpo, hala kachekroitang alam an sorkar atum chepaplengji ma, chepaplengple ma abangke lake la ni 15 angbongsi itum ahin pen kelangpo. Lapen jongsi la ni 15 angbong ta chepaplengple pulo tangte sai jokje kachesong angdeng ke lake dengpon nangkokpo. Lapen isi rat aphan kachiningri kangtung abang lahelo, labangso kachesong along ilitum meme henono kachejong abangke lake nahok ta lelelo, neli ning atum chiningrilo. Neli penang an a-comments monit atum akamatha neli theklonglo, alanglitum jasemet pet kaningje abang lahelo, chuncheche kachesong le dundelo pu penang an atum kaningje atum do. Sita neli pu angtung abangke kechunche pusi kachesong nangpo. Chundetlo pulo tangte kachesong nangji kenangse avedetlo. Lasi klemkledet, pachunchedet pulo tangte ilitum akachesong ke anso si si chepharang thu nangji pu abang, dundelo pu abang kali. Lasi ladak asap kamatha ilitum chelarchet nangkokpo. Kecheng manda pulo ke di, ilitum a-sentiment, ilitum aning kekang, aning kipung abangke lake sokpu name ason kalidet nangji. Pini chokche, penap ta ilitum chesong nangji. Penap chokche, penap dika chesong nangji. Ilitum kachesong lapu ponbom be korlingle pulo tangte lake plengplelo. Ante sorkar atum klemkledet pura atum doklip nang mante. Isi alam kacharju alam. Dokliplo pulo tangte la isi hini mete lake plengplelo lake. Lasi korling nangji, la klemkle tik damde tik abangke ilitum ke la kachesong abangke lake ponbom nangpo. Lasi pini rat aphan ta isi abirta kimi te lahelo. Anarni pen abangke state government lapen council kachari asorkar atum isi kapathedam alam do. Kapathedam abang lahelo. PGR arlo abangke haladak kedo atum Guwahati High Court along case pidam choklo, laso a-case abang non anta Guwahati High Court pen kangsai abang patangtedet amat sub judice pusi pulo, sub judice pulo tangte kangsai tangte lang, ingsai bom lang pulo, la dokok amatsi non amat ke eviction klemno daklo pu. Sita eviction ke klem me ha binong ke, athe anuttin ale case pidam-et kali, voiphit sitame to. Hala alangtum kapathedam abangke case dokok pulo, sitame non abangke disposed of, disposed of pulo tangte, labangso a-case ke Guwahati High Court pen ke pajutdetlo. Kapajutdam abang lahelo, Guwahati High Court lamrai ipi abang lahelo, la petitioners ma tangte hala PGR arlo kedo atum non ni 30 angbong, ni 30 angbong revenue office along, mate circle office along, alanglitum la PGR arlo kedo ke alanglitum methang alongle veklo pu alo achet documents patta abang alanglitum dak circle office along representation pusi pulo, alanglitum hadak chepaklang thek nangpo. La chepaklang dam thekthe pulo tangte anpar ke lake council aridengsi dolo. Lasi pini dak nelitum kachingvai ahut abangke council atum nangkethak abang lahelo, May 9 pu di, May achiklo 9 ne nerkep pu ne. Laso angbongsi alanglitum abangke hala PGR arlo kedo akeche konamana atum aphan ke alanglitum notice pilo. Notice pulo tangte alanglitum circle office along alanglitum patta lapen kaprek kaprek alo abang chepaklang thek nangpo, bate nangchepaklangnon pu laso alo abang pi-etlo. Lasi alo ke chepaklang thektheveklo, athema hadak Guwahati High Court along ta nanglitum circle office along damnon pu ketoi ke, hala court along kachingsai ese ahut ta la PGR arlo kedo akeche kebi atum ke nelitum apatta do pu abangke chepaklang thekthedetlo. Chepaklang thek asonte hadak Guwahati High Court pensi pudetpo ke. Jo latum ke PGR arlo le kedo kali pu pudetpo ke. Sitame pupedetlo, kipupedet athe abangke alanglitum arideng abangke thangnat ta kechoklim alo avedetlo. Lasi non ephrang pen abangke council atum lapen state government atum ke lake PGR alongle ke case dobomlang, lasi nelitum tharlino daklo pu ke kapatheji athai ke avelo, lake jutkoklo. Non ephrang jongsi tharleledet pulo tangte lake council atum aning kehang helo, kethekthelo pu abangsi lake tardak hangyangpo. Lahelo. Lapen neli non kapajuthulo, athepi pini kachekroipon ke lahelo, ni 15 angbong abangke hala kedamtang council atum notice kipitang, dak pen thurnon pe ri chitilu non kasu harlung cheroipon non pu laso notice kipitang do, hala kipitang adim an abangke la ni 15 angbong ke eviction abangke klemvek nangpo pusi pini nelitum ahin pen ke dak lamthe chipilo. Lapen hala notice kipipelang adim an sitame non notice abangke pithu-et nangpo. Lapen nelitum kejong adim pen anpar sitame konat nat ma Karbi Anglong arlo ke konat mana keche kebe atum la aron re pen longle phelang kacherai adim an abangke alanglitum non pangthek thu nang, identification abangke klem thu nangji puta pini ilitum dak ke cheparaiponlo. Lasi amutpi alam abangke la ni 15 angbong ku eban ta takvak ave, kasu ehong ta dak cheterek re, nijok ehong ta mitme pulo tangte, laso kachesong ke lake ame abang pakarthulap nangpo pusi Karbi Anglong rat do-an aphan ta neli ahin pen ke chiningrilo. Abatai batai nanglitum nangkechak. Ining kethedam lapen ining kethedamde alam itum chethan nang. Lasi mo het neli amutpi alam pu-etlo. Ining thenon thethenon keklemji ke sorkar. Apotsi kachesong nangji sorkar aphan lapen kachingki nangji sorkar aphan. Lasi neli pulo ke, korling nangji latum klemkle tik abangke ilitum chesong nangji lapen korling nangji. Lapen kangsai ajakong ke lake ha election ahut helo. Halaso si laso non kachari atum ha ning dokde pulo tangte hala election ahut si ingsaidet nangpo. Anta mera ra kangsai abang latum ha si pangni thule thotlo lake. Hala dak ke konat ni konat ri ilitum ra ri dengde lake chokche do-etlo. Athema latum chokche jo, latum eviction klemkledet jo pu chini-etlo ke ante. Pi apotlo ante itum kangvai thu ke ante. Ingvai-etlo, pangni lunlo. Latum aphan chingki thu nangkoklo jo. Athe latum si kachari pinak. Neli le kachari, le pu le kachari kali, pu le kachari kalidet jo. Latum si chari thule thotlo. Lasi latum aphan si chesong thu nangkok lipo, latum aphan si chingki thu nangkok lipo. Lasi kachesong ke ilitum angtan pen kachesong chot kali, mo ilitum apor ahut ta ingvai thek nangji pu adim ke dak helo. Lasi non ke dam-etlo, akilik dam-etlo. Ingvai-etlo, latum si ingni thule thotlo. Latum aphan si non ke chesong thu nangkok, lasi ining thenon thethenon kachesong nangji latum aphanlo, kachingki nangji latum aphanlo. Lasi nelitum ahin pen kamatha ke lahelo, sorkar aphan ke korling nangkokpo, non ni 15 angbong ta jongsi latum klemkle damde pulo tangte ilitum kachesong ingthu thu nangkokpo, lahelo.